Egulo Studio. Mandi misomi daga hangau abutu hangau tak pat mi do yaha kai hande kam tom yayi mi hoti mi siwtan hey chomri Nalarna Yugal ande joro de kay sinanga Musa wari hande joro wallahi dala jabinya mi belu ala me timmi den dum jawro ayata jawro buba ayata nafika ko fasikari pat wala ton wallahi nana banni o vayno njawdi bambara mo andi do amma ko o nyama kam dakker nami laari jawdi don en paten do jawle laari jawro may dum banni jawleru gotel en woni hala do joda hakkude am beno afandi sirran kasrimo na nandu di firgata wallahi en nandi wasin en nandai laaru wat la adu wuri mi la be do jawleru na ajijan banni may kai jawle jawani lilal jawro mi ko se may fortana Joda Na'am na ayi mi kam se jotta wartu quoi ayi nelal jawro amido warta go boyende wari tobi se mi yalti fada ayi se jotta mi vino mo do ni kam bintu na hada ma ko mana bintu nan ta ko alde ko dinga ko wara bembe amma tu fere mawndu ko ma banni bintu to ko tema bo sinanga Allah wali jawro bantu wuro ma tamdo mo to ma dum to ba kala metti ba biri kadumen ko galmo amuro do ba joro qualify nda ko wani habba ballo mi biya be acca rufugo voirina fakal on poli fakal ba yacci be acca rufugo salte amma ayi salte Allah ko ma ba joro min hebi chinois en do waran be nyidina min e ko mi subi babal do on be warata be nyidina min amma o do acca be rufa salte ba joro mi yal jo hore am lara bakaduni halal bello kai nyakan ku an to mi meti go be rufi saltero an mi wadan leki aloko ma ba joro okay mi yani am lara mo sare ba joro tunte mi am lara mo sare ba joro billahi dan meta waru go mi taw saltero aloko ma ba joro
ala ko sabu ko baje